Ruiru na, natuma salamu zangu kwenda Kebirigo Nyakera nasalimia omo, omo, omorisia Nyang'au my mom Joyce Nyanchama my sister Pauline Happiness thank you Dominic Nyabuto Agoteba ako ndani Aaron wote Johnson Wycliffe Ruth wote wamekuwa ndani ya Gusii Urban Blaze hashtag ekebembe masaa zetu zimeisha lakini ulio make sure utumire comment nimezipitia SMS nimezipitia zote kesho pia ni siku hmm? Kesho ni siku tunaona ka wiki kanaisha na kanaisha ina style. Kesho tuko hapa hivi tujirushe e, tukiwa tunamaliza wiki ina style. Yo, thank you very much sipi mwaso ima wote banicheze ngoma ya Danley ngina nitakuwa nikikucheza. Thank you Lucy wote bakorwa Kiogoro. Eh, nimesalimia my babe wangu Dagi korwa Samuela Primary School. Thank you nabantabaya tukutane kesho the same time the same place. Onya YouTube gari okotoya buna Ndizi TV News, esema ya Facebook Ndizi TV News Digital, TikTok Ndizi TV News, uh, X Ndizi TV News. Hapo hivyo utapata mambo mengi. Eh, pia mimi kwa kila mtandao ni Sarah Stan. Tukutane kesho the same time the same place. Mambi yani nitabe tufunge tu finish tumalize hii kitu tumalize week tutoe stress zote. Nawapenda nyinyi wote. Mwenye ame make sure tumepata the good video the good pictures gaba kwa kunere Kevin Mugambi. Tukutane kesho, nawapenda nyinyi wote, mkuwe na siku njema. Bye bye. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omogusii, Inee! Kwabeire gokorigia esukuru engiya ase orabekere omwana ogo ching'ekero chingiya chi'amasomo? Bono, esukuru ya Sister Michaela Girls Secondary School, eyio egotoka ase ebara ya Kisii Oyugis, ang'e na Cardinal Otunga High School Mosocho, nario richibu riao. Nigo babwate ebirasi ebiya ebigare ase abana bagosomera buya, ebio bire ebichenu, ase igo babwate chinyomba chi'okorara chingiya naende chinchenu kirage. Aborokigwa bagosoma ase esukuru eye nigo bare abachenu, naboigo babwate chimbwa chingiya kirage. Abarimu bagosomera ase esukuru eye nigo babwate obomanyi bwa igoro ase otaobwe ng'a mwana oo takonyora semi chingiya. Mbabwate computer lab Eyio ere engiya ase abana bagotumeka chikompyuta kwemanyia naboigo gosomera. Mbabwate boigo escience lab ase abana bagokora amegerio y'egesayansi eyio ebwate ebinto bionsi ase omwana oo aranyore obomanyi bwa igoro. Nigo babwate elibrary engiya ase ebitabu bichire ebio omwana oo aranyore chisemi erio asaserie. Ase ayaiga nigo aragiya ake omwana amazingira amaya y'ogosomera. Nigo boigo bagokinia chitalenti chi'abana ase babwate scouts, music group n'emecheso ao ao. Onyore ng'a aiga boigo nigo bagokinyia omwana oo kebokristo. Ase amange batare na kobakera esimi, ayerera, morete omwana oo anyore amasomo a igoro.